Stichting Arubaanse Muziekschool pues ta celebrando 70 aña di existencia. Tur cos a cuminsa cerca un meneer Arie Born, un docente di piano Hulandes cu a biba na Aruba rond di añanan 1949 pa 1951. Y e a reacciona riba un peticion di e directeur di Cultureel Centrum di e tempo ey, señor Volkert Steenmeijer. Awo, señor Steenmeijer a mira e tempo ey, mas di 70 aña pasa, e necesidad pa bin cu un scol di musica na Aruba y con el a haciele, el a haci un prome intento door di anuncia esaki na Radio Hilversum na Hulanda. Asina nan a purba haya docentenan Hulandes interesa pa bin Aruba y asina señor Born a tuma iniciativa di bin Aruba pa duna les di piano. Y bou guia di Cultureel Centrum Aruba a forma e Scol di Musica Arubano cu tawata resorta directamente bou di Cultureel Centrum. E tempo ey a nombra señor Born mes como e directeur di e scol y e mes a cuminsa duna les na su cas ya caba di aña 1951. For di comienso e tabata sinti cu e scol mester tawata para riba su mes pa por atrae fondonan pa por paga maestronan y e fondonan aki a contribui cu e lesnan por a wordo duna den diferente bario na Aruba. Y asina na 1953 e fundacion a ser forma cual a bira Stichting Arubaanse Muziekschool. Y awo, pa basta aña caba e unico subsidio cu e scol ta haya ta di gobierno. Y e subsidio aki, a pesar cu e ta cuantioso, e no ta suficiente. Pero, cu un maneho hopi prudente, e scol ta percura pa cubri diferencia cu entradanan di placa di les, e lesgeld. Y esey ta haci cu e scol ta financieramente solido. Nos gobierno, mescos cu gobiernonan anterior, a mira y ta mira e importancia den crea musiconan na Aruba y pa Aruba. Nos ta mira e importancia di mantene nos tradicionnan musical, nos musica crioyo y tambe pa nos tin musiconan pa crea otro tipo di musica pa nos propio Arubianonan. Y esey ta bunita di e scol aki nan. E ta crea personanan cu ta bin bek pa dedica na e arte pa nos. Crea cancionnan nobo, aregla cancionnan pa nos cantantenan, pa gruponan y esey ta parte bunita. E ta yena nos cu hopi, hopi orguyo. Laga e scol aki ta un ehempel di con un solo persona ta pone un bala lora. Y awe, 70 aña despues, ainda e bala ta lorando. Y na caminda a touch curason di miles di nos ciudadanonan y a forma nan. Pues nunca perde speransa pa lansa bo idea. Bo no sa nunca cuanto tin eyfo cu por yuda bo realisa esaki. Den nomber di gobierno di Aruba, mi kier felicita tur esnan responsabel pa porvenir y bienestar di scol y e stichting. Hopi, hopi mas aña di aniversario y sigui crea mas artista pa nos dushi Aruba.